Aski jakukimpana, jilata José. Aski jayp'ukipanaya, kullaka Rosita. Kawkhansa jakasta? Villa Adela ukana jakasta. Jumasti? Satélite ukana jakasta. Jumaxa qhawqha maranitasa? Nayaxa 20 maranitwa. Jumasti? Nayaxa 26 maranitwa. Jilata José, tatamaxa qhawqhansa maranisa? Tataxaxa 30 maraniwa. Awichamaxa qhawqha maranisa? Awichaxaxa 70 maraniwa. Jilata José, kuna pachaxisa? 8 aruma pachaxiwa. Kullaka Rosita, qullqi marasiñani? Iyawa, iyawa, jilata, qhawqhas munta? 50 bolivianuki munta. Waliki, waliki, jilata José, akaxa, akaxa. Makiwa churjita. Yuspagara kullaka, jikisinkamaya. Jisa, jisa, jikisinkamaya, jilata Pablito.